Vamos todos a jugar, haciendo los sonidos que hacen ellos al andar. Buenas tardes, mamita. Espero se encuentre muy bien de salud y me place mucho saludarle. El día de hoy vamos a manejar la temática de los sonidos onomatopéyicos. Entonces, la intencionalidad es que la niña haga imitación de los sonidos de los animales que tiene a su alrededor. En este caso pueden ser gallinas, perros, gatos, caballos, gallos y demás animales que ella conozca y tenga a su alrededor. Le recuerdo que la idea es que la niña tenga un aprendizaje repetitivo y continuo, en el cual desarrolle esta actividad durante toda la semana, que vaya asociando sus conocimientos con lo que le rodea, que sea más práctico, que sea más intencional, que todos los de la familia le colaboremos durante la actividad. Le recomiendo hablarle de una manera clara, concisa, donde la niña aprecie los movimientos de las demás personas y sus movimientos bucofaciales. Vamos a jugar con los animales, vamos a escuchar a los animales, vamos a imitar a los animales, vamos a intentarlo tú y yo. Vamos a escuchar cómo hace el perro. ¿Quieres imitar cómo hace el perro? ¡Wow, wow, wow! Vamos a escuchar cómo hace el gato. ¿Quieres imitar cómo hace el gato? ¡Miau, miau, miau! Vamos a escuchar cómo hace el cerdo. ¿Quieres imitar cómo hace el cerdo? ¡Ay, ay, ay! Vamos a escuchar cómo hace el pollito. ¿Quieres imitar cómo hace el pollito? ¡Pío, pío, pío! Vamos a escuchar cómo hace el pato. ¿Quieres imitar cómo hace el pato? ¡Cuac, cuac, cuac! Vamos a escuchar cómo hace la vaca. ¿Quieres imitar cómo hace la vaca? ¡Mu, mu, mu! Vamos a escuchar cómo hace la gallina. ¿Quieres imitar cómo hace la gallina? Vamos a escuchar a los animales, vamos a imitar a los animales, vamos a intentarlo tú y yo. Bueno, el libro que tengo aquí se llama ¿Cómo hacen los animales? Entonces la intencionalidad es que nosotros vamos presentando cada imagen y vamos imitando el sonido. Entonces, ¿cómo hace el pollito? Pío, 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 ¿cierto? Ay, pero acá hay otro animalito. ¿Y qué es? Gato, ¿cierto? ¿Y cómo hace el gato? Miau, miau, ¿cierto? Continuamos con otro animalito. Y este es un perro, ¿cierto? ¿Y cómo hace el perro? Eso, muy bien. Pero vamos a ver qué otro animalito nos ha traído nuestro libro. Y es una vaca. Uy, qué bonita vaca. ¿Y cómo hace la vaca? Uy, más fuerte que no escuche. Eso, muy bien. Ahora nos encontramos otro amiguito que come maíz. Y es un gallo, ¿cierto? ¿Y cómo hace el gallo? Eso, más fuerte, más fuerte. Eso. Ahora nos encontramos con una oveja, ¿cierto? ¿Y qué comen las ovejas? Pasto. Pasto. ¿Y cómo hacen? Ve. ¿No han visto una oveja? Un día estos vamos a conocer una. Seguimos con una rana o sapo, ¿cierto? Un sapo. Eso. ¿Y qué tiene aquí el sapo? Una mosca. ¿Y cómo hace la rana?
Eso, o croak, croak. Cierto, vamos aprendiendo cosas nuevas. Eso está muy bien. Ahora nos encontramos una mosca. Sí, una mosca hace... Eso, vamos todos a imitar. ¿Cómo hace? Seguimos con nuestro amigo el cerdo, ¿cierto? ¿Y cómo hace el cerdo? Más fuerte, más fuerte. Eso, muy bien. Esta fue toda nuestra actividad por hoy. Espero estén muy pendientes a cada una de la imitación de los animales y lo practiquen en casa. Espero les haya gustado mucho la actividad y se hayan divertido en familia. Los espero en una próxima sección.